Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib. Wa innad daral akhirata lahiyal hayawan walau kanu ya'lamun. Fa idza rakibu fil fulki ta'awwaha mukhlisina lahu-d-din. Falamma najjahum ilal barri idza hum yusyrikun. Wa ma hadhil hayatud dunya lan ora ana tawi ikilah penguripan dunya misane iki senten dunya itu ilalah kecuali lelahan sesuatu sing boten prinsip wala ibun lan kecuali ya dolanan tok dunya niku mok lelahan lan guyon maksudnya ora ana sing penting wa amal qurabu anapun te pira-pira taqarrub kurba ilallah gawe amalan sing dadekno para Allah iku famin umuril akhirati mongko iku setengah saking urusan akhirat mergo li zuhuri samratiha krana pertelane buahe ikilah al-Qur'an ke paparek wis pengiran atus sujud wasjud waktari fiha li zuhuri samratiha krana pertelane nampake buahe al-Qur'an utawa al-qurbah fiha ing dalam akhirat. Wa inna daral akhirat lan satemene omah akhirat. Nah manane sita-sita wa inna daral lan satemene omah al akhirat kang akhir. Manane jeng ben la iya yektine iku tawi darul akhirat iku al hayawan iku omah sing dadi kewan manane dadi kedarane kewan iku mergo urip. Hayawan saking kata hayat ditambahi alif nun hayawan manane barang sing urip. Di makna hayati lan nggo maknane barang sing urip akhirat iku sing hakikat kehidupan laukan lamun ana sapa ngake ya alamune ngerti sapa ngake dalika ing mengkono-mengkono annad darul akhirata hiyal hayawan umpama wong ngerti pentingnya akhirat dunya ora penting maaf baru mongko ora bakal menangno sapa wong ora bakal menangno sapa wong ad-dunya ing demi dunya alih yang ngalahno ing atase akhirat. Umpama wong iku sadar mesti ra bakal menangno dunya ngalahno akhirat. Mun iki bahasane iku benten kalian wingi ya, kula terangno mawon sing iki kan mudino. Terus ngeten ya. Kula terangno ilmu hakikat, menyen gelem ra gelem niki kedah diterangno nganggo ilmu hakikat. Saiki sampean urip ta masih saiki lho pas do ngaji Jalalain. Urip yakin. Iku keliru ilmune sampean berarti ilmu syariat. Nek cara ilmu hakikat, sampean saiki iku mati. Uripe sok nek wis mati. Jadi iki nek akhirat. Jadi sampean nek mati urip. Nah saiki mati. Bukti bahwa kita sekarang mati itu kita sering salah paham. Salah paham itu ya goblok. Wong goblok ku bukti wong mati, rapati iso mikir. Sale sampean sakniki ya tak bedheki. Sampean kan saiki nganggep dhuwit ku penting. Penting banget. Sampai ning akhirat itu ora butuh dhuwit. Ngerti mun dhuwit ora penting ngenteni ning akhirat. Mulane kanjeng Nabi nak nerangno ilmu hakikat iku unik. Iku masyhur riwayat saking para wali, para ulama ya tentu musalsalah ya. Ganti to kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngumpamakno ngeten. Annasu niyamun wa idza matu intab. Maknane iki, annasu te pira-pira manusa iku niyamun hakikate mau turu. Saiki sampean turu, manane turu iku rapati sadar. Wa idza matu intabahu nalikane mati niku tangi gitu. Contoh gampang ngeten ya, sampean ning donya nganggep dhuwit penting, pengaruh penting, kenal bupati penting, diapi tangga penting. Ternyata sampai ning akhirat, yang paling penting ya sujud temen ning dunia. Jika terus kowe getun, ya Allah zaman ning dunia gara-gara rasa-rasa gak tahajud, gara-gara rasa-rasa aku gak sholat. Ternyata ning akhirat yang penting itu sholat. Mergo duit itu ora penting, pengaruh ya ora penting. Umat kok santri kok sampean bareng blas gak penting. Suara kula ra diwajibno mulang wong alim wajib mulang, moh mulang. Wajib ya kepeksa napa dilakoni.
Mungkin kalau wacana takbir, karena ini penting. Kemarin saya ngaji di Naruan di rumah saya yang Rebunan, ini kalau terang. Jimben sampai ismati, istilah Quran ngeten. Laqad kunta fi ghaflatin min hada fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadi. Setiap orang yang mati, apalagi orang fasik, orang kafir, itu didhawuhi pangeran ini. Jonggo dhisik lali sangka peristiwa akhirat iki. Saiki kabeh tak buka. Fakashafna anka ghita'aka. Saiki tutup-tutup wis tak buka. Fabasaruka mongko te peninggal sira al-yauma ing dalam iki dina hadidun dadi cerdas dadi tajem. Karena setelah kamu di akhirat eling tenan ternyata ketika kita di dunia itu mengigau ka alam yalbathu illa sa'atam min nahar. Bukti bahwa kita salah itu gini ya. Misalnya kowe kenal Obama itu bangga, kenal Presiden Amerika bangga, kenal duta besar bangga. Jebule hakikat itu semua gak penting ning akhirat. Yang penting adalah kowe ngusap yatim terus sedekah, kowe sujud wae pangeran mbok nikmati. Kowe ngaji ngene iki mbok syukuri. Hal-hal sing zaman ning donya mbok anggap ra penting, ternyata penting. Kadang keliru lagi gini, ana kiai ikhlas di musala panjang mbok arani kiai cilik. Sing pejabat struktural ning ormas gede mbok arani kiai top, mergo jabat ning ormas gede. Jebule iku ning akhirat kotokan sing banyak kiai cilik iso nyafati kowe. Kiai oleh dendam ning akhirat. Pas kau nyafati gue serak lemah tau barang ini cilik. Dendam itu diolehno pangeran. Mulane kowe jogeman ngenyak cilik. Iso wae gede itu kok. Wo kata rubba asa akhbaro madfu'in bil abwab law aksama ala Allah la abarro. Dari kanjeng Nabi akeh zaman ing dunya wong sawangane kedual-dual rambute. Pakaiannya cuma samping, tapi umpama sumpah atas nama Allah, mesti Allah nyembadani. Sing masyhur disebut jenenge Uwais napa? Uwais Al-Qarni ora tau Jumatan. Mergo ora duwe pakaian sing cukup kanggo nutupi aurat go berangkat Jumat. Mergo dene ra wani diklambi loro. Nah diklambi loro kuwatire dene ana wong ra diklambi, dene disisa mergo luwih kok ora dikek. Gendekne klambine ra bebas hisab, nganggo sitok tok. Muga subhat tetep halal mergo nutupi aurat. Lah anak loro luweh kena hisab. Mangan yo ngono, dekne mau sedina mangan sing nak mangan mati. Nah iku mau haram ya halal mergo darurat. Nak luweh kok iku kena. Kira usah jajan. Orang terus do jajan mati dhewe-dhewe. Goblok ya nang jajan, wong ora wis alkohol. Tak jamin ke jajal lah tetep rawali. Tetep jenenge frustasi. Jadi wong iku nek ra kelase dipeksa, apa? Ya wong nek ra kelase mau cerita ae bahwa kita mencintai orang apa saleh. Tapi ora usah tiru. Paham ya nek ora bakat. Misalnya kowe misalnya seneng Gus Ba, idolaku nih, gak pengen niru ngali, malah ora ati. Niru selucunya guyode ngono, ora usah niru ngali, malah lara kabeh. Dadak ngapalo Quran sik, ngapalo Alfiyah, Sinawi Anatut. Talibina ora kok bergolek dhuwit, malah bojomu nyanyi malah. Malah bencana besar. Wong ora kapasitasé ora usah. Kaya kula ngidolana Kanjeng Nabi, tapi nek sing berat-berat nggih boten niku. Tahajud yang rakaat. Terus sampai delok sikilmu urung nompo terus. Didelok meneh urung nompo terus. Ora usah ngono. Kula nak tahajud yang rakaat terus dongaku nek Kanjeng Nabi sae idola muga Sayyidul Khalq. Nggih pantes mawon salat nganti ngono. Lah kula boten akramul khalq kan nganti ngono. Nggih boten usah kula boten akramul. Ya kepen sing akramul khalq salat nganti ngono. Kula boten nggih ngaten-ngaten mawon. Iku sing bener paham ya. Jadi wong sadar nopo kapasitas. Ora usah niru wis Al-Qur'an. Sementing aja niru Firaun ngono wae. Mungkin kalau wacana memang takbir itu saya tulis sengaja, saya bacakan persis teksnya. Abdul Qasim Al-Junaidi itu siapa yang enggak kenal dia? Orang paling populer di dunia tasawuf. Namanya Abdul Qasim Al-Junaidi. Sehingga jadi definisi ahli sunnah dalam konteks modern, ya konteks kekinian, konteks sing sausi Imam Syafi'i ini umum disebut modern. Bukan modern sing ala kita ndak.
Ciri utama ahli sunnah di zaman akhir itu dalam akidah anut Ma'boten Abdul Hasan al-Asy'ari di anut Abu Mansur al-Maturidi. Dalam fikih mengikuti salah satu madzhab 4. Ini Abu Hanifah, Imam Malik atau Imam Syafi'i atau Ahmad bin Hanbal. Dalam tasawuf mengikuti salah satu madzhab yang dianut Abdul Qasim al-Junaidi atau Imam Sinten Ghazali. Itu mengapa menjadi definisi begitu? Karena dulu ini wadah ormas yang tentang firqah teng Arab atas nentang. Iku takrif apa Nabi atau ngendikan. Kamu itu tidak usah terjebak dengan omongan mereka bahwa Nabi tidak pernah ngendikan definisi ahlu sunnah jamaah seperti itu. Ya tentu Nabi tidak akan ngendikan seperti itu. Zaman Nabi kan belum ada Imam Ghazali, belum ada Abdul Qasim al-Junaidi. Tapi kita percaya dengan definisi seperti itu. Karena kita tetap percaya ahli sunnah adalah orang yang kata Rasulullah ma'ana alihil yawma wa ashabi, orang yang mengikuti perilaku saya dan mengikuti para sahabat saya. Itu teks yang dikatakan Nabi. Lalu kenapa kita menyebut imam-imam kita, sanad-sanad kita? Karena kalau kita tidak menyebut, pertanyaannya adalah kamu kok tahu kalau sahabat melakukan itu kata siapa? Kata guru saya. Kan kamu tidak bisa langsung mengatakan kata Nabi. Ya Nabi rawimu sopo, Imam Bukhari. Imam Bukhari itu sopo. Murid Imam Syafi'i. Imam Bukhari itu periodenya setelah Imam Syafi'i. Saya hafal sanadnya Imam Bukhari sampai Rasulullah. Saya punya sanad saya sampai Imam Bukhari. Sehingga kita mau tidak mau harus nyebut ulama. Misalnya kita takoi, orang Amerika, karo. Kok orang Amerika ono delok ning TV. Wong TV mbok dadekno sanad kok Imam Syafi'i. Pak roh, nak ketua DPR tersangka, jadi sopo, jadi TV. Salah tempat di TV. Kowe ra iso, roh dhewe. Ora mungkin kowe roh KPK pas sidang. Saya kira takut, Nabi dawuh ngene, ora usah ulama, Nabi langsung kowe kok roh nak Nabi dawuh ngono. Kayak pemuniwat ngipi kok Dimas Kanjeng. Gelem ra gelem kan kudu nyebut guru, mulane ana tradisi nyebut sanad, disebut nyebut ulama. Tapi santri-santri saya ini kadang goblok, ono wong ngomong ngono. Gak ada ulama yang penting Nabi, ulama itu bisa salah. Kalau Nabi ya bisa salah. Lagi kalau anak Nabi atau salah dari sopo? Dari ulama, atau kon dari ulama, dari orang serap percaya. Anak goblok itu nemen-nemen. Goblok aja. Wong gumun mbek modern. Goblok kok nganti ngono iki sanate. Makanya masyhur dalam ilmu thariqah, ilmu hakikat, masyhur itu pepatah. Laula murabbi lama arafna rabbi walau ulama lama arafnal anbiya. Laula murabbi umpama ora ana sing didik aku, lama arafna rabbi. Tentu kita tidak ngerti pangeranku iku sapa. Kita ora pangeran ana sing mu. Ora iso misale rukun ora pangeran langsung ora iso diwari gurune. Nek pangeran iku wujud idam apa dikenal gurune suwe-suwe engkek wis usul. Yo mau engkek ngono tok hakikate liwat kowe ra kanjeng Nabi mergo aku. Sare kula murid Mbah Mun, Mbah Mun murid Mbah Siber, Mbah Siber murid Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Fakih Mas Kumambang murid Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas itu murid Sayyid Abu Bakar Sato sing aran Yanatul Talibin, murid Sayyid Utsman Sayyid Zaini Dahlan, Sayyid Zaini Dahlan murid Sayyid Utsman Ad-Dimyati terus nganti ke Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gampang, Imam Syafi'i murid Imam Malik di guru jenenge Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab di guru jenis Imam Nafi', Imam Nafi' di guru jenis Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar menanggati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kudu hafal sana. Anak hafal yo nempel, pokoknya jare Gus Pak ngono. Lah gampang. Yo napa? Sono ahli deh, takok wae kok angel lho. Tapi kamu mau sehingga karena nanti klaim tentang Nabi itu bias, bikinlah kriteria. Siapa yang sanadnya paling akurat tentang tauhid? Kita menyebut Abdul Hasan al-Asy'ari sama Abu Mansur al-Maturidi. Siapa yang paling akurat dalam sanad dan mutasawuf? Kita menyebut Abdul Qasim al-Junaidi dengan Imam Ghazali. Siapa yang paling akurat dalam sanad fikih? Kita menyebut misalnya Abu Hanifah. Siapa urutannya? Imam Malik, Imam siapa? Syafi'i, Ahmad bin Hanbal. Ini sesuai periode. Karena wulidas Syafi'i yauma mata Abu Hanifah. Imam Syafi'i itu lahir ketika hari kematian Abu Hanifah. Kila seperti itu. Yang kita tahunnya sama. Sehingga kita harus sebut Abu Hanifah dulu karena paling senior, paling awal. Nah, sanad fikih misalnya begini, sama saya tak bedai.
Kan arah percaya neraka. Sama saya tak beda. Wong wedok sing dipegat bojone, dipegat. Itu idahnya kan berapa coba? Kalau nuruti Quran kita tidak bisa. Quran itu ngendikane mujmal. Mau ngendikan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusina salah satu orang yang diceraikan suaminya idahnya itu 3 kali Qur'an. Tidak, hanya 3 kali Qur'an. Kemudian Abu Hanifah berpendapat Qur'an itu suci. Cara Imam Syafi'i Qur'an itu haid. Sing sitok muni 3 kali putaran masa haid, sing sitok 3 kali putaran mata suci. Dan trennya sama, kalau 3 kali putaran suci ya berarti sama dengan 3 kali putaran haid. Sebenarnya polanya sama ya, kisarannya 3 bulan, 3 bulan setengah. Karena 1 bulan perempuan rata-rata ya haid, ya suci. Kalau haidnya 6 hari berarti sucinya 24 hari. Oke, pertanyaannya adalah, iya itu yang haid. Terus kamu terus mentang-mentang tanpa guru ngomongnya ya, bagaimana tidak terjemah. Kata Allah, yang penting kalau asal diceraikan suaminya, idahnya itu 3 kali masa suci atau masa haid. Ya tadi yang khilafnya tadi ya, atau kebalik tadi yang khilafnya Syafi'i dan Abu Hanifah. Imam Syafi'i mengatakan 3 kali masa suci, Abu Hanifah haid. Itu dibolak-balik sama sebetulnya karena ya sama lah kira-kira. Makanya tawala-wale mirip. Khilafnya itu lafzi dalam bahasa. Oke lah itu sampai tidak perlu detail. Pertanyaannya adalah, iya kalau perempuan tadi sudah ada haid, misalnya wanita hamil itu haid dalam yang wajar saja, tidak haid. Akhirnya kita tahu ternyata itu tidak memasukkan mutolakot yang dicerai tapi posisi hamil. Akhirnya yang posisi hamil nggak ikut ayat tadi tapi ikut wa ulatul ahmali ajaludunna ayyatuna hamlahu. Bagi yang hamil idahnya adalah melahirkan. Oke. Lalu orang berpikir begini, kalau yang idah dengan haid, trennya kan 3 bulan setengah, gitu. Ya, kalau 3 kali masa suci atau masa haid, trennya berapa kali? 3 bulan sampai 4 bulan. Gitu, kalau 1 bulan kan ngalami haid, ngalami. Oke. Kalau hamil berarti dia idah berapa bulan? Mulai darah tahu ngaji, ora mesti kan. Nak diceraikannya hamil 4 bulan pertama, berarti idahnya 5 bulan. Tapi nak saiki diceraikan pas ke-9, idahnya hari. Lah ini yang menjadi misteri. Terus akhirnya ada debat kusir antara para sahabat. Tidak mungkin kalau didono sanad itu Imam Syafi'i. Debat kusirnya begini, pernah ada suatu kejadian. Itu kan berarti sahabat itu wongnya cerdas-cerdas. Mau dididik Nabi. Tak didik aku yang harus cerdas, mau dididik Nabi. Cuma jumlahnya tidak signifikan, Pak. Buatan ini tak ceritanya fikih. Kalau ngaji tasawuf banyak lah. Ini saya memang dulu sebenarnya saya itu spesialis fikih. Bos ada ujung-ujung uang dari itu supaya alim tafsir. Jadi kalau dia kecewa karena rian kalau ngaji fikih ya tenanan. Nggih kula baleni malih. Kalau misalnya trennya salah satu guru kan 3 bulan atau 3 bulan setengah atau 4 bulan ya lihat apa jumlah bulannya. Tapi kalau jumlah harinya sebetulnya trennya 90 hari. Tapi kalau jumlah bulannya bisa 4 bulan. Bisa karena jumlah bulan itu bodoni. Ini tak marahi Kang, sekali-kali mikir detail. Ya misalnya contohnya Sri ya, mau Zainab mari sakralan. Saya ini bulan apa? Apa? Juli, yakin ya? Saya ini Sri haid tanggal berapa sesuk tanggal 25, haid tanggal 25. Nah santri sing goblok orang biasa detail. Kok kakean utang bukan kakean masalah orang. Nah, oleh meneng ini dok. Gus Sri haid bulan Juli. Oke, haid bulan Juli. Berarti nak haid rata-rata kan 6 hari. Besok tanggal berapa? 25. Terus awal Agustus, Juli Agustus ya? Apa? Suci. Barang suci tanggal berapa? Kalau 6 hari berarti tanggal 2. Anggapnya tanggal 2 Agustus suci. Akal Tuhri kan 15 hari. Berarti akal Tuhri 15 hari. Kalau 15 hari berarti tanggal 17 Agustus haid lagi. Tapi itu jarang terjadi karena rata-rata haid itu 6 hari. Berarti akal Tuhri rata-rata 24 hari. Coba sekarang kalau tanggal 2 apa tadi? Agustus dia suci ditambah 24
26 baru head lagi. 2 head lagi, Agustus, September baru tanggal 2 suci lagi. Berarti sudah berapa kali ngalami? Head, suci, head. Sudah ngalami berapa bulan tadi? Beli, Agustus, September. Terus gue berhubung santri rapat sikakan mikir, pokoknya 3 bulan gue, 3 bulan mbahmu, Juline untuk guri. Paham tak maksud? Akhirnya kiai-kiai sing biasa cerdas kados kula melok goblok. Pokoke edan nak 3 bulan 4 bulan. Kadang ana kiai sing rada cerdas, sing tegas to Gus, maksude ku pira? Ya nak ulanane ngono tapi nak dinane padha. Paham tak maksud? Paham lho maksud? Nak dihitung wulan ya mau mulai Juli, Agustus, September. Engko iso wae nanti Oktober terus wong muni patang sasi. Padahal hakekote Juli ngicipi go guri, September ngicipi go ngarep. Paham gak maksud? Jadi jumlah harinya sama tapi jumlah bulannya dikatakan 3 bulan atau 4. Ayo mikir, senengane dijadiani swarga, paham ya? Nah, iku waktu gale kula ndek anak, kula nyotokno anak kula mergo sing ora takhir. Anak kula jenenge Hasan lahir 6 Desember 2006. Terus pas 2007 tanggal loro, itu berarti lagi berang dino umure. Ayo Desember tanggal 6, berarti 24 ditambah 2, berarti lagi 26 hari. Padahal wis gengi tahun. Wong liya mau takok ngene, anak lahir tanggal berapa? 2006. Saya kira itu harus setahun beramu lagi. Paham? Ini contoh nih. Ojo tenanan iki ra guyon. Ya anak kula lahirnya Desember 2006, tanggal 6, berarti melok 2006. Dinten 24 dino. Bareng tanggal loro 2017 kalau takoki mbok pernah sapa. Itu sana lahir tahun piro? 2006. Masa iya setahun. Kayangannya setahun wis melayu. Padahal baru 26 hari. Aku bolak-balik di bangka kiai sing ora tau sinau. Ku salah satu kuru piro? Kata kuru 3 wulan. Pokoke 3 wulan, 3 khetan ta 3 suci. Lah ya piro? Ya 3 wulan, jan 4 wulan, jan 5 wulan wis kon delok tren. Sing tegas. Tegas mbahmu iki ra iso tegas, hukum ini ra iso tegas, hitung-hitungane ra iso tegas kok kon. Lah saiki nak khete malah nyakang, Sri khet itu tanggal 17 Juli. Mesti ngicipi Juli, ya ngicipi. Agustus kok gurine ya ngicipi ngarep. Ngicipi Juli. Malah angel meneh ngitunge. Iku nak taune jek padha. Lah nek dene khete Desember tanggal 17. Terus sucine terus barang, lho Pak khete setahun. Paham tak maksud? Angel orang-orang tambah. Jebule paham, alhamdulillah itu cerdas juga. Bangga, boleh cerdas. Mikir utang, cek cerdas itu. Utang kesunatan, penting mari tawadhu, tapi juga akeh. Sakulo ya misalnya 10 juta, sampean semarat-marat sarukin bro. 100.000 sapet kan ya. 100.000. Saya suka-suka bapak Musa ya 1 juta sesuai kapasitasnya. Wah utangmu haram saat duri asetnya. Utangmu haram. Aset itu ono orang utang. Aset pulau itu sekitar mun pinter nih, wonten. Ada lah kalau sekali gede ngawur. Tetap gak ada, tapi utang pulau rakyat. Putih iso mikir kan, mengkakan utang orang iso. Ya, saya ini tak beda mana. Lalu masalahnya terus sahabat ini bikin tren. Sayyidina Umar berpikir trennya Tuher tetap trennya salah satu guru itu 3 bulan. Trennya apa? 3 bulan. 3 bulan, 4 bulan. Dikiaskan sama trennya orang iddah karena ditinggal suaminya. Itu kan 4 bulan 10 hari. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin. Itu kan 4 bulan 10 hari. Pun sana. Berarti trennya head, trennya salah satu guru ya berapa tadi? 4 bulan apa dihitung hari? Sebenarnya lebih akurat kalau dihitung. Makanya ulama menafsirkan arba'ata asyhuri wa asyra itu dihitung hari bukan dihitung bulan. Karena nanti yang mungkasir, yang pecahan dihitung
hari. Paham ya? Karena pasti ada yang pecah, misalnya pas mati tanggal 17. Pas mati berarti kan ngicipi Juli ya separuh, ngicipi Agustus separuh. Berarti nanti ngitungnya ya tetap Juli, Agustus, 17 1 bulan. Padahal nggak mulai 1 Juli karena kita pasti ngitung pecah. Paham ya? Makanya Arba'ah Asyura tetap dihitung hari, bukan dihitung bulan, karena kalau dihitung bulan pecahnya ruwet. Mereka kadang bojone mati pas tanggal itu. Kan gak mesti mati tanggal 1. Apa kowe mergo mau ngitung terus kena mati tanggal 1 Pak, kok ben idae sampai. Ya ora ono mati kok janjian. Ampun. Lalu sekarang ada masalah. Ini ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Ali, ada pas itu siapa banyak. Sekarang tak baleni. 3 kali masa suci atau masa haid itu nak wedokane sik haid. Saiki wong hamil kan enggak idahnya malah. Lalu idahnya berapa bulan? Kalau diceraikannya bulan 1 hamil berarti idah sangat bulan. Masalahnya ada kejadian begini, Subai'ah al-Aslamiyah. Ya jenenge Subai'ah al-Aslamiyah. Niku bojone mati kurang 16 dina nglahirno, kila 20 dina. Jadi bojone mati ya mati tenan. Mati ti. Pas bar mati 16 dino, kila 20 dino Subai'ah lahirno. Berarti dene iddahe karena iddahe orang hamil melahirkan. Meskipun jumlah harinya tidak signifikan karena kila 16 hari, kila 25 wes lahirno. Debat akhirnya ada Sayyidina Ali, ada Abu Hurairah, ada Sayyidina Umar debat. Separuh sahabat berpendapat iddahe digoleki atwalal ajalen atau abadal ajalen. Digoleki tren paling panjang. Tren paling panjang adalah anggap saja tetap harus iddah 4 bulan 10 hari piye-piye. Iku trennya iddahe wong sing ditinggal mati. Tren lho saya mengatakan. Tapi jare Sayyidina Umar ora iso. Piye-piye iki pas mati bojone statusnya hamil. Nah statusnya hamil yang mlebune ayat faidatuh apa? Wa ulatul ahmali ajalunna ayyadhana hamali. Jadi Sayyidina Umar ora iso 4 bulan 10 hari tetep iddah itu bareng lahir selesai. Piye-piye dekne pas ditinggal mati sing lanang hamil, berarti nak hamil iddah asal melahirkan selesai. Tapi jadi sahabat sing separuh liyane, tapi mau lagi 16 dino. Allah pokoknya. Sayyidina Umar wong kotok. Meneh 16 dino. Mbok sing lanang rung dipendhem wis ora rabi aja. Saking kotoke. Piye-piye wong kok edae wa ulatul ahmali ajalunna ayatuna. Wes. Untung masih Rasulullah jek sugeng. Pas berdebat itu bisa yo biasa sahabat debat senajan tong kok ujung-ujungnya takok Kanjeng Nabi. Tapi yo gue debat sih. Areng Kanjeng Nabi rawuh takok yo napa kok pikir diterangkan. Ternyata Nabi ngendikan Subai'ah itu sudah boleh nikah. Karena piye wae dengan definisi dia hamil iddahnya yang melahirkan. Ternyata meskipun baru 26 hari piye-piye pas mati sing lanang statusnya hamil. Nah, kalau hamil berarti iddahnya melahirkan. Setelah melahirkan berarti iddahnya selesai. Dari Nabi Subai'ah, "Nduk yen apen kawin ya ora apa." Nah, contoh ya nekat masuk bareng lahirno sing lanang mati. Nah Subai'ah terkenal enggak? Wong iku critane sahabat protes mergo tinggal mati sing lanang bareng lahirno lagi nembe kurdina wis tata arodina lirijal jan dinya. Iku piye lagi lahirno pirang dina belum mati kok wis entek. Tata arodina lirijal bahasa Jawane kok wis kemenyek. Cara Jawane. Tapi aku Sayyidina Umar kan ra iso basa Jawa dadi oleh orang ngendikan tata arodina apa lirijal. Nah, oke, itu kalau pakai rasa kan enggak pas masak baru berapa tadi? 26 hari kok sudah iddahnya selesai. Padahal tren dalam iddah 3 bulan atau 4 bulan atau dalam mutawafan ala zawjuha 4 bulan 10 hari. Oke, itu dalam rasa. Rasa, paham mungkin ya? Problemnya rasa adalah goblok. Problemnya rasa itu adalah goblok. Kalau pakai akal ya benar tadi. Tak contohnya selonton. Mana ngaji sekali yang mikir barang, ngaji hilang udah mikir, caranya bisnis so mikir detail, caranya ngakali mikir, barang pas pakai, gak iso apa?
Tawari carane mikir. Nah, rasa itu bodoh. Yang bener itu akal. Begini. Iddah itu disyariatkan adalah supaya tidak ada ikhtilafun nasab, tidak ada campur-campurin nasab. Misalnya Sri, coba contohnya, aduh, Arifin itu tahu kegatan ya, tahu keren saya, coba kan contohnya. Misalnya Sri dirabi Rukin, misalnya keangel, nama paling populer. Ya, bareng dirabi Rukin terus dipegang. Kali sewai bengi itu jadi jima, jenenge rukun. Isu tukaran dipegang. Mungkin gak kelakuan Rukin dulu. Mungkin. Jadi rumah itu hukum. Lainnya contohnya itu. Contohnya untuk jago jima ini pakai harus inna wala yastahi apa? Minal haq. Wa wala yastahi minal haq. Apa itu tidak malu kalau membicarakan barang apa? Bengi buat jima kayaknya. Isu tukaran. Lanangan keriting tok ora iso ngekeki blojo. Burayane nyai sebelum antuk gopo. Kan dia dulu ketika cerai posisinya kiai. Hasil mangkel kan karena diungkit-ungkit kekiainannya. Terus muni tolak tuh kiai. Sudah kamu usah cerai. Ini kalau dalam fikih disebut talaqa zaujatahu fi tuhrin jama'aha fihi. Dia menceraikan istrinya di kala suci yang pas suci itu di jima. Ini penting kata jamaah fihi. Begini di jima iso dipegang. Karena apa? Kata jima ini kata kunci. Potensinya adalah spermanya Ruhin ada di perempuan tadi. Berarti potensi hamil atau potensi jadi anak. Potensi jadi ono cakriting yang petengnya ada benih, ada benih. Keriting tidak gedut lahir kan. Karena gennya seperti itu. Lalu ini kan disebut mutolako. Lalu kita sepakat perempuan ini disebut mutolako. Terus karena ini mutolako, syariat bikin aturan iddahnya 3 kali masa suci, cara madzhab Syafi'i, atau 3 kali masa haid. Wes, saiki Juli tanggal berapa sesuk? 25. Kita tentu punya akal. Punya akal ya punya akal. Kabeh ulama dia akal. Banget oleh dia akal. Ternyata Juli tanggal 25, Agustus 25 gak haid. September gak haid. Hamil berarti. Berarti idahnya ngenteni cakriting metu. Ternyata enggak. Dijima Rukin begini dipegang ternyata Agustus tanggal 17 atau Agustus tanggal 25 haid. Kita tahu secara akal, secara medis nak haid berarti bukti enggak. Oke, berarti kita yakin enggak hamil bukti ini haid. Berarti spermane Rukin musnah jadi haid. Oke, tapi haid pertama ini cara syariat meragukan jangan-jangan nyuwun sewu istihadah atau kaget dipegang terus pendarahan. Paham ya? Mungkin enggak? Mungkin. Oke, akhirnya ditambahi 1 bulan lagi haid kedua. Bisa saja sampai haid ketiga. Ternyata haid sampai ketiga 1, 2, 3 sampai 3 bulan kita pastikan tidak hamil. Sehingga kalau dinikahi orang lain ada kepastian bayi keriting rawon. Nongko nak duwe anak yo anake zaud sani karena terbukti rahimnya bersih. Buktinya haid berkali-kali. Berarti bersih. Orang-orang campuran nasab. Sehingga kok nak dirabi wong liya, yo anake bojo kedua. Paham ya? Yakin. Berarti semangat kita adalah memastikan rahimnya bersih. Nah, kalau semangatnya seperti itu, saya tak takoki sampean. Wong sing ditinggal mati sing lanang, hamil 9 wulan. Wes sing lanang wis mati, urusan mbek mungkar nakir wis macem-macem. Sing wedok terus nglahirno. Kan enggak mungkin ono ikhtilatil ansab, wong anake wis. Makanya hari itu juga jadi Sidina Umar meneh bojone dipendem. Kowe cek ning omah wis oleh kawin, mergo tetep ora terjadi ikhtilatil ansab. Lah iya bareng kelahiran pas misalnya terus dirabi Ruhin kan tetep anake Ruhin. Gak iso muni. Kan iso wae manine sing wis mati dadi lho, kene niku hamil berarti nasabe ya wis selesai. Karena ora ono mani susulan. Nah, sehingga kalau dengan akal idahe wong apa hamil saged nglahir ya dianggap selesai, dianggap suci. Paham tidak maksudnya?
Mulane ngaji ku yo nganggo akal barang. Repote wong santri sing usuk-usuk ora seneng akal. Senengane nganggo rasa. Kok tega lagi tinggal mati terus lagi. Iki hukum ora kok tega-teganan, iki hukum. Pokoke hukume idawis. Lah rapi-rapi urusan pasing. Kok pakas rasa barang. Kemudian mangan kuliner tapi ono rasa-rasane. Urusan akal. Kadang wong pacet. Nah, sebab itu cara hukum fikih, cara pangeran nggih. Nah ana wong rabi kok orang dijima, terus pegatan. Ana hidayah ta ora? Ora ono. Iya. Kowe iku idalakah tumul mukminati summa talaq tumuruna min qabli antamassuhuna ya famalakum alaihinna min iddatin taduna. Nah ana wong kok rabi rong mbok jima kok mbok pegat ya ora ono iddah. Gunane iddah kok apa ora ono kemungkinan ikhtilatif. Cuma nak sing rabi rugen terus muni ngono kita ragu saja. Misalnya terus bojoku tak pegat tapi ora tak kumpuli. Lho sing percaya? Lah ini ajane munggo tenan ra dikumpuli ora ono iddah, tapi sing percaya gundul ngene. Tapi saja nih alasan iddah ini tidak ada. Alasan iddah itu supaya enggak ada terjadi dua nasab. Sementara ngono sperma akan rugi kumpul. Tapi nak cara kula kuwi ikhtiyat apa meneh rai-rai sing mun mesum ngoten iki. Iku kudune kowe kudu tetep iddah. Kan sing percaya sop. Oh, kamu cara Jawa ana kucing ora gerak kok ganti. Probleme iku. Kowe yakin misale yo. Roken yo rabi wong ayu terus muni den tak pegat. Tak apa kok rabi. Wong urung tak rasakno blas. Kowe percaya? Apa meneh wis 2 wulan. Musuh muni ora percaya. Setumali terus barakat dene koma. Sadar harus mekat. Paham ya? Nah, sekarang sampai tak bedek. Ketika Imam Syafi'i ngendikan bahwa orang yang ditinggal mati suaminya, iddahnya itu tidak 4 bulan 10 hari bagi yang hamil. Iku sanate ya dok Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi tahu mutusno hukum itu pada Subeah al-Asla. Jadi kowe muni mazhab Syafi'i maknane ya mazhab sing disanadno karo Kanjeng Nabi. Terus akhirnya kita menyebut muni ku mazhab Imam. Hakikate yo ora Imam Syafi'i mau nirokno apa sing diputusno Kanjeng Nabi ketika ngukumi Subeah al-Asla. Paham ya? Paham ya? Cuma kita kudu nyebut Imam Syafi'i mergo iku sing nerangno sanate, sing nerangno ilmu niki langsung nyebut Nabi. Malah aneh, kowe roh jare sapa? Kan malah jadi panjang. Makanya kita menyebut sebabnya gini. Paham ya? Aku roh ketua DPR jadi tersangka. Ki jare sapa? Jare TV. Gelem ra gelem nyebut sanate se. Paham ya? Lah saiki wong aneh kabeh. Wah, ada di kampus-kampus. Kenapa kita harus beradab Syafi'i? Dia lelaki, kita lelaki. Dia bisa mikir, kita bisa mikir. Iya, jadi pinter kayak goblok. Kalau ini aneh-aneh. Urusan pikir-pikiran. Tapi roh Kanjeng Nabi itu lewat sok. Apa roh langsung? Kan nggak mungkin. Harus lewat sana. Makanya terus di tradisi pesantren sing sik waras-waras itu ono sana. Bukan asal modern-modern itu model orang sanat-sanatan. Kalau yang gawe orang model ngono. Tapi orang Imam Sahih Muslim ngendikan inna hadzal ilma dinun fanzuru aman takuduna dinakum. Ilmu iku agama, kowe delok agama dijupuk kok sapa gurune. Sare kula di bapak. Kalau kula hafal Quran ngaji Badullah ngaji iki, nanti ngaji Ki Said, nanti ngaji Barwani ngaji Bang Munawir terus. Kita harus menyebut sana. Orang kok terslawaran. Kowe iso maca ngono, ngono sudes. Kok jare ini lho. Sing ngono pirang ayat. Ya benda eling. Lu kacau. Makanya kita menyebut kenapa kita mendefinisikan ahli sunnah itu yang dalam fikih begini, dalam tafsir. Karena andekan laulala ulama lama arafnal anbiya. Sama walau lamu rabbi lama arafna. Andekan tidak ada yang didik kita pun tidak tahu Tuhan. Akhirnya kan Nabi pun ngendikan malam yaskurinna selam yaskurillah. Wong sing ra iso matur nuwun be manusa ya ra iso matur nuwun be pengira. Ada pengiran nanti kan anis kubri waliwa. Kamu wujud karena siapa? Ya kalau lahir karena bapak ibu. Meskipun kita tahu itu karena kehendak Allah. Tapi piye-piye itu sing lahir mbokmu. Ya kudu anis kubri
walidain. Kamu harus terima kasih sama saya kata Allah dan sama kedua orang. Menjelas gitu, mengenai kalau suwon ngaji itu yang tenanan, jadi aturannya jelas. Begitu juga ilmu tasawuf. Kita punya sanad sampai Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia muridnya ini. Terakhir gini wow, Habib Al-Ajmi ngaji kalian Abdul Hasan dan Hasan Basri ngaji kalian Sayyidina Ali. Jadi kalau yang tasawuf itu jalurnya mesti lewat Sayyidina Ali, Hasan Basri, Habib Al-Ajmi terus sampai ke Abdul Qasim Al-Ajmi. Itu agak ada silsilah sanad. Nanti dalam ilmu akidah ya sama. Kenapa kita butuh itu? Karena logika yang kita bangun adalah ittiba ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kan mau nuruti teks Quran, kita mamang ya tadi. Apakah kita menghukumi perempuan yang hamil melahirkan pakai 4 bulan berapa? 10 hari. Karena bagaimanapun masuk definisi tadi yang ditinggal mati suaminya, pokoknya iddahnya 4 bulan 10 hari. Atau masuk definisi yang hamil iddahnya melahirkan. Itu kan dua teks yang cara zahir berlawanan. Paham ya? Akhirnya karena saat itu masih Nabi Sugeng dikonfirmasi. Ternyata dalam konteks yang hamil ayatnya masuk. Hukumnya masuk wa ulatul ahmali ajaluhunna iyatohna hamlan. Sehingga Jubi al-Aslamiyah enggak perlu iddah sampai 4 bulan 10 hari. Iddahnya adalah dan coro teori semangat iddah sudah benar karena semangat iddah adalah apa libaroatir rahim. Kita memastikan rahimnya. Nah, yang menjadi kasus adalah wong nakal, wong bodoni, lha iku mari kasus. Bolak-balik kena wong bodoni ku repot. Tapi pangeran niku ora kena dibodoni. Ilmune pangeran dititipno ulama. Misalnya ngaten wong bodoni sing dibahas Quran. Rohen itu kan keriting gendut. Terus duwe bojo Sri dipegat. Bengi dijima, mesti orang kata-kata itu. Ya, kemungkinannya kan besar ya bengi dijima, esok dipegat. Oke. Sebetulnya Sri ini hamil. Mandi jimaane Rugen, mandi sebenarnya hamil. Rono ya. Barang Sri ku dake ku yo pikirannya akeh. Aku nak ngaku hamil idahku 9 bulan. Mergo kan idahnya menunggu kelahiran. Akhirnya aku tak bebokhet. Sehingga dia dipegat. Saya kita kira selawe bener. Juli munikah. Disembuh. Awulan berikutnya ibu-ibu celana dalamnya ono darah. Pokoknya munikah. Mereka nak munikah kan idahnya 3 kali masa suci. Trennya kan 3 kali masa apa? Suci. Audisi itu jangan. Karena kalau dia ngaku hamil kan idahnya nunggu berapa? 9 bulan kan hamil pertama kan tadi. Di jima isuk dipegang. Ini pengiran gue pinter ya, teman pinter ya. Kemungkinan itu tinggi sekali. Akhirnya pangeran dia keputusan ini, iddah itu trennya tadi 3 kali masa suci kan trennya 3 bulan. Bodoni sakulan ijek perempuanangan. Mereka sakulan hamil be orang pati ketara. Tapi pangeran gawe iddah trennya kan 4 bulan. Saya 4 bulan kita bleding to. Sehingga ini bodoni ora iso. Meskipun aman disirami ganggu apa ginju abang ora iso. Lha iku pangeran ngendikan wala yakhillu lahunna ayyatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Seorang perempuan yang dicerai itu jangan menyembunyikan apa yang ada di kandungannya. Kalau hamil ya harus bilang. Tapi perempuan nakal ini kalau hamil bilang enggak hamil karena dia punya kepentingan kalau hamil nanti iddahnya menjadi panjang 9. Makanya ada yang pura-pura itu pengenan harus ngancam tidak halal bagi perempuan yang di rahimnya ada janin dia ngaku dah hamil. Nah ini cek waras ngerosok ingkunna yu'minna billahi wal yaumil akhir cek ngerosok sampai seperti itu Quran bakas hukum putih dedan jelimet. Saya ini uang dora seneng aja mau cong ini cung yuswarku mau cong ini istighfar. Mana kulo nunggu nyon saya kulo beung toreko ya hormat tapi kulo tak rapati cocok ya api kulo rapati cocok tapi tidak cocok sing saling melengkapi. Kulo tak hormat, kulo tak lucu. Tapi nak dene fatwa kulo tak perangan. Karena ini urusan spesifik, apa hukum. Karena fikih ini penting. Kowe sowan wong toreko. Ya iki kulo nembe kawin wis tak dongakno keluargamu barokah. Tapi kawin kapan? Januari.
Nak cara fikih takok, kowe kapan waline sapa? Bapake teng Malaysia. Lah terus dulure bapake ini ndi? Nggih mun mati. Dia dulur kandung. Pirang marhalah ke Malaysia. Terus piye? Seribet waline sapa? Kita takok tasawuf. Ya sing-sing baru piye waline sapa ora sing waline lho Mbah tentokno sik baru nomor piro. Jadi ini saling melengkapi ya. Jadi sowan dia tarik untuk donga, sowan aku tak amuk mau. Ini enggak apa-apa, kita saling melengkapi enggak masalah. Oh coba aku melok-melok tasawuf, melok-melok koyo mursyid. Sing-sing barokah. Akhirnya ono naib ora hukume, waline ora pas sing cara syariat dianggap. Karena naik teng daerah Kragan Sedan itu seneng. Naik paling enak teng iki. Pakai kiai berjangkau tak kok kiai. Yo sing gaji kuwe ngerkangelan tak kok aku. Ini hebatnya Indonesia ini seperti ini. Ada yang toreko, ada yang tasawuf, ada yang fikih, ada yang nganggur sampean lumayan konco-konco ngaji. Sehingga kita ini barokah. Ya, sehingga kita ini apa? Misalnya ada program PKJ, paling nanti kita tahu muka-muka jadi kaji mabrur. Tahu pakai raiso, gue serong gue manasik, gitu ya. Roh syarat rukun kaji gitu ya. Tak ulang, rene sih so. Nak tawaf setare kok ini, terus gue nak tawaf oleh mepet Ka'bah, terus sampai ngidai pondasi ini Ka'bah. Terus sekarang ini tawaf ngubungi Ka'bah, orang ngijak-ngijak. Imam Syafi'i ngoten, manggrono wong PKJ dua mu, yo gue nak tawaf. Minimal sangko Ka'bah 1 meter, minimal setengah meter. Jogeman sikile menyentuh Ka'bah. Mergo nak nganti nyentuh pondasi Ka'bah kowe jenenge ra muteri Ka'bah tapi meneki. Nah. Malah nang mu'in jelas, tawaf iku gak boleh menyentuh sadarwan. Sadarwan kira-kira pondasi. Malah nang wong alim tawaf mesti jauhi Ka'bah. Mergo mau resiko ngindai Ka'bah. Sing jenenge tawaf ngubengi ben aman hubungan Ka'bah bikin jarak 1,5 meter. Saya ini uang dora rokok, malah sudah semangat betul nyekel Ka'bah. Kadang Ka'bah yang menyahan berarti tangan ini kena. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mergo ora ana sing mulang mamen didongakno dadi kaji. Aku lho gak ada sampean apa kaji pamenta ora tak uamu. Ora ngarep tak dongakno sik. Sing tak kok. Wis ora kalane kaji. Mbok nek sampean nek pun paham. Jebule ra iso. Tapi kalau lagi seneng sama jamu, guru hitop, apa? Jadi masalah-masalah seperti ini tuh harus ada yang ngomong. Jadi harus ada yang ngomong. Mergo tobat ulama itu lalladzina tabu wa aslahu wa bayan. Tobat ulama itu melakukan perbaikan, wa bayanu melakukan penjelasan. Jadi kalau hukum harus dijelaskan, dia harus ngomong. Enggak boleh ulama diam. Kan orang susah kaji-kaji Indonesia itu. Tapi kalau darah ini terbuatan sah buatan, kang. Kalau buatan ulama sing ekstrim buatan. Cuma anak kaji orang sandemek Ka'bah. Ka'bah biaya itu minyak, anti minyak. Kadang minyak itu terus. Itu nak buat demek berarti dengan itu minyak. Lain bab kaji amdan besahuan podo-podo kena hukum. Cek sengaja maupun lu. Jadi jauhi Ka'bah. Kalau dulu kaji dia mengalim tak tidak ini mengalim satu. Nggak kaji pas waktu tak dulu mesti ada jarak 1 meter, 2 meter. Karena mereka takut menyentuh Ka'bah yang berminyak. Atau menyentuh sadarwan apa pondasi. Tapi dia terus piye wong awam-awam nak mata Ka'bah gak marah. Kowe nak ramelo kowe kabeh imam ra bae. Yo mbok nak bertongamu ya. Tapi kita harus ngomong. Meskipun saya tidak mengatakan dasar, tidak tahu mungkin aku pengen tawaf sing aman sah mujma'ah jauhi Ka'bah. Aku pengen sah secara mujma'ah. Mohon marem. Oh jadi, lah tapi nak boleh jadi orang toreko ya sudah sesuai bidang kamu. Nak orang kaji, kemudian jadi kaji, bro kan duit musim hilang, kemudian diganti pengeran. Amin. Penting kata terakhir dari duit musim buku kaji diganti, kemudian lipat. Amin. Bukan pengeran. Nak pulau sebagai orang fakir betul sakit. Oh bolak-balik itu wanita yang pada haji, kus panggil juga kalau berdikaji itu anak haji mabrur. Dungo aku gampang, yang penting bener sih. Iku lagi ada kemungkinan mabrur, lagi ada dungo. Lah nek wis salah sik entekno oleh dadi wali, dungo pramanti. Ngrasa kok ndoano. Mabrur. Ya wis terangno. Kita terangno. Kowe tau manasik dereng wis tak terangno. Nah bar manasik kadang dene marem takon. Tapi Joko terus wan aku takon kiai-kiai kok ngangel aku. Enak wae. Cuma sing sering salah kaprah ngoten iki. Wong
apa haji ora oleh kena wewangian, termasuk dawuh ulama-ulama riyin jawi kiswah Ka'bah mergo iku berpotensi minyake jatuh. Tapi gue jodarani yang menyentuh Ka'bah terus wajib bayar dam tidak juga. Kan minyak ini itu kan tidak mesti merata. Isowai pas yang dicekel, pas yang enggak ada minyak. Jika kita tidak perlu kecangkeman terus mesti bayar nopo. Dam tidak juga. Kan panitia minyak ini kan ya pekerja kan enggak terus dicolong minyak kan tidak juga. Atau disemprot terus ini. Tapi nak disemprot kan roto Gus. Isowai nyemprot Senin nyentuhmu Kemis berarti wis ker. Boyo wong yo kusnudon bareng. Kula yo kusnudon. Tapi saya pastikan kena kepengen aman jauhi menyentuh kiswah atau Kak. Paham ya? Harus ada ulama yang ngomong gini terus. Wis ora populer lah. Kula ora kepen populer. Tapi nyatanya diangkat pengira. Do mandel lah gue kula. Wong fatwane jelas, ngomongnya jelas, ilmunya jelas. Nah contoh cangkem elek tapi kan jelas. Dadi bang sopan tapi jebule fatwane ora jelas. Bayane sopan, jebule wong ana kasih muka-muka, mbok dhuwit sing mbok kaji digenteni pengira. Bedane apa, Mbak? Wa minan nasumaya terus wa salah sumune mu'bana atina fid dunya ya wa malahu fil akhirati. Nek ora ngger orientasi ning dunya, akhirat entek. Blas. Dadi ora wong kaji kok aja ngakno sing terkait napa? Jadi paham ya? Ini pun bersanad ke Kanjeng Nabi. Jadi Imam Syafi'i ngendikan ini. Terus wong kok protes, ini fikih Kanjeng Nabi kok darani fikih Imam Syafi'i. Kita ini karena tahu itu lewat Imam Syafi'i. Andai kan Imam Syafi'i tidak punya guru Imam Malik, Imam Malik tidak punya guru Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab Az-Zuhri tidak punya guru Imam Nafi', Imam Nafi' tidak punya guru Abdullah bin Umar. Kita tidak pernah tahu apa yang diputuskan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai saat ini wae kula roh. Misalnya sanad kula Juki Sayyid Jabidi Sengarang Sarah nopo Ihya. Itu orang Indonesia dekat sekali. Karena misalnya tadi ya, Mbah Mun itu ngaji sama Mbah Zubair ngaji sama Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Tapi ketemunya di Mekah itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas yang terkenal itu ngaji sama abahnya jenis Ki Abdul. Ki Abdul ngaji sama abahnya sing alim alamah namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan itu menangis singarang Ihya Sayyid Murtadha Az-Zabi. Mane wong termasuk alim-alim sanate itu menangis singarang napa kita. Terus Mbah Munawwir ketika di Mekah niku ngaji usul fikih kalian Mbah Mahfud. Mbah Mahfud kabundut di putra Muhammad kecil di Mbah Munawwir dan Jogja. Akhirnya ditokno betengan. Betengan Gus Muhammad di anak Gus Harir. Jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Mulane sakniki silsilah dzurriyyah Mbah Mahfud tenggudi betengan. Terus Gus Harir di anak sini Muhammad Mahfud. Nah berarti Muhammad bin Mahfud bin Harir bin Muhammad bin Mahfud. Kita orang ini ben ngerti bahwa kita ini punya sanad. Nah sanad guru murid teng sarang teng Lirboyo semuanya sanadnya sama. Karena misalnya Mbah Mun pernah ngaji Bakarim Lirboyo ngaji Basim Masari di Mekah ngaji Mbah Mahfud. Sawangane ke Jombang ke Mekah tapi ketemu wong Termas. Baru-baru sinten? Mbah Mahfud. Ada pada Lirboyo itu tetap matur nuwun mbek pada Termas. Ketika Bakarim kurangan stok guru niku menurut guru saking Termas karena Termas lebih tua. Saya ini uang dora rosana. Kalau mereka manusia bisa berpikir, kita ya bisa berpikir. Ya tapi kono pikirannya waras. Ini rapati. Agama itu tidak bisa menurut pendapat Anda. Agama itu menurut pendapat garisnya Rasulullah. Itu berarti pendapat Anda bukan pendapat agama. Paham? Itu pendapat Anda bukan pendapat. Nah, kalau nanti debat masalah forest, menurut saya Pak, lelaki dan perempuan warisannya sama. Kenapa sih beda? Sama-sama anaknya, kenapa beda? Nah, yang menurut Anda nggak apa-apa. Saya kan bilang menurut Quran itu nggak sama. Nah, menurut Anda sama. Kan saya harus ikut Anda. Aku nggak perlu bantah yang pendapatnya malah jadi agama, tak bantah lopo. Nah, menurut Quran tidak kan isu hadir. Terus dia ngomong, tapi kalau menurut saya enggak, pengiran bahasa India semua aneh-aneh. Ibu ya pendapatmu, tapi tidak mungkin menjadi pendapat agama. Kadang sing bantah kok semangat, kok gini. Ibu manusia kok bantah karena aku semua fatwa dia tidak akan menjadi agama. Sing darani agama ya apa yang ada di Quran dan jadi yang darani Islam ya berarti yang meyakini zakari musuh hadil.
Liane itu agama ora melok-melok itu pendapat Anda. Paham ya maksudnya? Jadi ora perlu dibantah, ngomong itu ora perlu. Mohon kelar nih ya, jadi tak kenapa kita butuh bermadhab? Karena tadi ya, kalau kalian ngalih kok ide laulal ulama, lama arafnal anbiya. Walau lamu robbi, lama arafna robbi. Kalau tidak ada ulama, kita tidak kenal para anbiya. Kalau tidak ada yang mendidik kita tentang Allah, kita pun tidak kenal Allah. Walau lamu robbi, lama arafna. Artinya mau tidak mau kita harus menyebut guru, karena tanpa guru ini tidak bisa. Tentu guru yang benar, sing waras, yang jelas asal usulnya, jelas syaratnya. Tapi udah butuh alim banget, boh. Itu nak syaratnya ngono itu repot. Zaman akhirnya takdir ngalim bukan kata. Pun jelas. Wa inna daral akhirat. Sing darani akhirat itu lahiyal hayawan. Mergo akhirat itu hakikat kehidupan. Oh, kenapa annasu niyamun wa idza matu inta. Manusa itu turu. Ngerti lah duit itu penting zaman yang dunia. Bareng akhirat lagi sadar yang penting ternyata sujud rukuk ning pangeran ora duit. Mau duit ya pentingnya nggo sangu napa ibadah. Lawakan rumah asarud dunya alia. Fa idza raqibu mongko nalikane napa jenenge. Numpai sapa ngakeh fulki ing dalam perahu. Da'o mongko ndonga sapa ngakeh Allah ing apa. Mukhlisina hale ikhlasno kabeh lan maring Allah adinanya. Ketika mereka punya masalah, memurnikan doa hanya untuk Allah, hanya kepada Allah. Itu doa tegese murnikan doa. Elayat kuna tegese ora donga sapa ngakeh mau sertane Allah biro liyane Allah. Li anahum krono sak temene ngakeh fisid daden ing dalam kepayahan. Layak sibua kang ora iso buka sida sapa ilang kecuali Allah. Kala manat jarum mongko semangsane nyelametna sapa Allah kuwi wong akeh ilal dari maring darat. Idzan nalikane mengkono gumte wong akeh isriku nang lakoni sirik sapa ngakeh bingung apa. Nak pas ono badhe donga njaluk Allah tok bareng wis slamet ning daratan kecangkeman. Kenapa ke slamet? Oh mau aku berusaha keras ngundalekno kapal lewat layare tak kene. Wong sing mau wis ra berkutik saiki kecang. Liya guru supaya ngakhiri sapa ngakeh dimakan perkara ate nang kang ngakeh. Kang mari ingsun gumbe wong akeh. Minan nikmati sanging nikmat. Wal yatamatta. Nah kira iki to wal yakfuru bima atinahum. Wal yatamatta ulan supaya seneng sapa ngakeh. Wal yatamatta ulan supaya seneng sapa ngakeh sami istimai. Lawan kumpule wong akeh ala ibadatil asnami ing atase nyembah berhala. Wa fikira aten sisi kira bisukunil lam lawan sukunil lam. Wal yatamatta ulan wal yatamatta. Buat apa wal yatamatta. Nah diwaca wal yatamatta amrun berarti fi'il amar atau amar sing nganggo lamul amri maksudnya. Maknane amru tahdid ini perintah tapi sing dulu. Orang Jawa napa cara mriki napa? Kok cah cilik terus kowe ora ngarepno anak minggat terus kowe lulus. Kono ora minggat karep-karepmu. Oh. Lulus. Pas kono mangan-mangan sak karepmu. Ngono piringe pangan pisan ngono. Saking mangkel ya. Kowe ngamuk bojo. Kono wae wanita kabeh. Sak omah-omah ya aku dicul. Omah apa napa? Mikul. Apa jenenge? Saking mangkel ya. Apa nglur? Lha iku cara Arab amru tahdidin perintah tapi napa? Nglur. Pasofa ya lampuna moko bakal ngerti sapa ngake akibat dari kae akibate mengkono barang sing wis kliwat. Ya akibate kufur lan tamat kok fi tidak. Awalam ya rono to ora angan-angan sapa ngake ya lamu sing sira ngerti sapa ngake. Anak sak temen ingsun apa pujaan gawe sapa ingsun. Bala daun tekse gawe ing negarane kafir Mekah rupane Makkah tamat. Tak gawe haraman ing tanah haram aminan kang sentosa. Mulane kula suwun iki sampeyan aja setuju nek Arab Saudi ku perang. Piye ciri utama Arab Saudi ku haraman apa? Aminah. Mulane ulama-ulama iku kadang ora pati cocok ambek pilihane raja saniki sing milih perang mbek aman. Piye ulama riyen fatwa kabeh wis donya geger kaya apa. Arab Saudi nek iso aja melok apa? Perang. Piye Arab Saudi itu terutama Mekah ya tentu Mekah Madinah itu disifati haraman apa? Aminah. Mulane kita ikut menyesal di Arab Saudi melok perang. Dia jadi utama Arab Saudi itu alladzi atamahum min ju'i wa amanahum min khauf. Dijamin makanannya tercukupi wa amanahum min khauf dan dijamin aman dari rasa napa. Takut. Mane rata-rata ulama mboten serta Arab Saudi perang. Senajan yang perang ya teng Riyadh, teng Jeddah. Tapi piye akibatnya kan sampai Mekah napa. Medina. Memang hingga detik ini ya enggak ada teror di Mekah Medina. Kemarin katanya ada bom di Masjid Medina itu yang namung teng TV.
Kalau takut konco-konco kalau si mondok mereka jauh dari masjid Medina. Ternyata dekat maknanya 3 kilo. Ada nawang kan, luar kita ada dekat masjid. Nah baru masa aku dekat akan ada pagar itu, repot. Wah, dekat desa, dekat kota gitu. Desa betulan, umur parah 10 kilo. Mulane tak kok itu, umur parah dalam pulau-pulau berapa kali lebih parah di santri. Jatuh kan, umur parah boleh jadi 10. Jadi parah desa, parah kutho itu. Wong priayi, wong kutho, pegawai bank, wong resi-resi. Masih 1 kilo, masih jauh 1 kilo jadi. Wong desa 10 kilo jadi. Dekat, repot. Semuanya bahasa itu repot. Wong desa rata di duit wadah, piro 1 juta lu. Wong kutho ya, saya pas-pasan bapak. Uang saya tinggal 50 juta dulu, pas-pasan jadi cewek. Kemudian itu kan bahasa kan kacaunya di situ. Semuanya nisbi, semuanya apa? Kayak anak kiai di pondok, bisa macam ini orang alim, naruh macam ya anak. Tapi nak kayak kiai kayak rugen, semacam abadi fikih, takrib pun harus jos no. Ini kan semuanya itu kan relatif, no? Relatif. Nah sekarang menurut saya Mekah itu ya semaman. Kadang-kadang orang itu protes, tapi Mekah itu pernah mengalami dulu dijajah oleh Hajjaj. Dibanding Amerika itu pernah lama dijajah itu. Indonesia dijajah Londo 250 tahun. Mekah itu tidak pernah mengalami itu. Mekah Medina itu negara nggak pernah dijajah bangsa manapun, termasuk Romawi itu tidak pernah menginjakkan kaki di Mekah Medina. Padahal Mesir itu jajahan Perancis. Semua negara sekeliling Mekah itu jajahan mana saja kecuali Arab. Rajane semua ngono tok tahu tuh ngono tok sedolanan ning Bali aman. Bali kerasan mulai aman negara ini. Bali ning ngajak keluarga kan tetap Islami, awal itu sudon. Wah, wong sudon haram ngawur. Di taruh pun ora masalah. Ibang misalnya sing dolan ning Bali ku mau wong Belanda malah wong Bali mau ngerasa utang jasa mbek wong kafir. Baru kayak Raja Salman, oh ternyata Raja Islam yo kaya, apa? Kaya. Akhirnya dari wong Bali kan jasa mbek Islam. Di Bali itu sing Islam kata, mereka nggih wonten wali, teng Bali nggih kata wali. Kalau ada santri tiang Bali itu sakit maca Fathul Muin. Iku nak cerita kula nggih nangis. Gus wong Islam teng NTB liwat Bali, teng Jawa tanggale padha kok Bali dados ngeten sing Jawa dados ngeten. Iku nangis tenan. Teng Bali kok ono wali, ya akeh wong sing ziarah wali Bali. Kok niat ziarah wali mbok delok pikire ra rasa iki kata sing. Sing ziarah nang Bali ku niat wali piro nang Bali? Wali piro? 7 ya. Lho doang akeh sing ziarah. Muga-muga ya ziarah tenan. Ya ziarah tenan tapi melengake sampe ziarah. Ya soal kesimpulan wajib. Berarti ya akeh. Akeh ziarah kesimpulan ya akeh melengake. Itu memang kita janggal ya kadang. Terus Islam teng NTB sukses. NTB ini mau tenang betul waton sing dipimpin Tengku Zainuddin Sari sing diputu dadi gubernur NTB. Gubernur sing ahli tafsir. Jadi gubernur tapi master. Kita kalau rapat tafsir dia ikut. Ya sudah dia gubernur. Ya ane mau ahli tafsir kiai. Juga dia. Diundang udah banyak ahli. Kemarin pondok Sidogiri pondok paling gede di Jawa Timur. Dia akhir sana ngundang masjid gubernur tapi ahli. Ya udah ini orang dengan kapasitas gubernur apa aja tadi. Yo keren nak ngomong ya pas. Master. Udah ini putune Tengku Zainuddin. Wong NTB wis sukses. Wong kono nado coba calonan pilihan langsung menang. Neng Bali Islam nyunceng wis minoritas. Sakit padahal Islam teng NTB liwat. Kan kalau kadang ya nangis. Kalau di santri Bali tak rumah, semua cowok mengenali. Ya cowok ngasih kamu. Jadi dia ngomong lewat Denpasar. Ngomong ya anak. Lalu ya anak yang digorono yang melewati macam-macam. Wis ngono pangeran kersane ngono apa. Sampai wis ngono kersane pangeran semua. Penting kita itu silaturahim, muwasalah, kita sambung. Ternyata orang Bali yang ingin mempertahankan eksistensi Islam juga banyak masjid, banyak pondok, bahkan banyak yang masih bisa baca Fathul Muin, yang ngaji di Sarang, di Sidogiri, banyak. Itu fase dong, sing nyemak dulu.
Bali kan. Tapi hari ini lewat dia, lewat macam-macam ini. Lewat sembayangan, lewat wong katokan cetak macam-macam. Merem di bawah ini biasa. Biasa sih dua ratan gue coba kamu. Wah lama suudon dapat itu. Dosa lah suudon itu. Ya Mekah ini gue haruman apa? Jadi kalau suwun dengan misalnya suatu saat atau kapan saja Mekah kok ono prahara, tetap hitungannya hari. Nggak kayak negara-negara lain ada prahara itu hitungannya tahun bahkan beratus-ratus. Kayak kita dijajah Belanda aja 350 tahun, dijajah Jepang 4 tahun wis koyo tuntas itu. Arab Saudi Mekah maksudnya betul. Kalaupun ada kerusuhan itu paling yang Yaman itu paling ngebom ya kena Jeddah atau tetap tanah haram kan hanya Mekah sama apa? Medina. Tetap awalam yaro anna ja'alna lahu haraman. Ini geger dengan Qatar. Raja Salman masih baik. Orang Qatar kalau mau haji silahkan. Hubungan diplomatik terputus tapi yang haji silahkan, ya nggak masalah. Di Pulau Suwon, mulai Pulau Jenengan termasuk orang yang mengikuti Quran di Arab Saudi, di Mekah Madinah maksudnya disifati awalam yaro anna ja'alna haraman amina. Kena bahasa sing persis ama gini apa? Liila fi Quraisyin liila fi min hadasyita ila wasfaifal ya'budu rabb hadzal bait. La rabb hadzal bait itu siapa? Alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi orang Arab itu dijamin enggak kelaparan, wa amanahum min khauf, dan dijamin aman dari rasa terutama orang Mekah. Kalau Pulau Suwon jenengan jangan ikut gede-gede no sawangannya Mekah Madinah dalam ancaman. Nah, bu imani kafir wong piye Mekah Madinah dijamin haraman. Paham ya? Jadi biasa. Kalau nu teng Mekah di bolak-balik, kalau isu semacam-macam ini Mekah gini-gini. Kalau terbersit percaya saja enggak, dia dijamin haraman. Kalau misalnya ada kejadian kecil-kecil yaitu boleh sesuatu yang dibanding negara lain tetap aman. Kayak dulu pernah ada tragedi Hajjat itu duel sama Abdullah bin Zubair itu di depan Ka'bah. Tapi itu kan hanya menit, bukan sampai hari apa? Itu kan nggak masalah, kan wajar. Lainnya bertahun-tahun. Mekah pernah ada tragedi hanya sekali itu. Kasusnya Hajjat dengan Abdul bin Zubair. Tapi itu menit. Saya ulang lagi itu hanya apa? Mulane kula suwun si kula jenengan tetep iman ya. Saiki masuk Arab Saudi cara zahir perang ben apa? Yaman bisa. Pokoknya gue yakin pokoknya nak khususnya Mekah Madinah pokoknya anda ja'alna haraman. Wong-wong kuras kok ora syukur mbek aku piye. Wong tanah itu tak gawe haraman. Amin. Terus Allah ngendikan, "Pa wa yutaqat fulan den serang sapa annasu manusa min haulihim saking seputar penduduk Mekah." Ketika negara lain, komunitas lain di luar Mekah Madinah banyak perang, banyak penculikan, yang Mekah aman. Allah yang pun ngendikan wa yutakhattafun nasu min haulihim. Jelas di Irak perang berapa tahun coba? Mulai aku cilikku mulai ngidolakno Saddam sampai gedeng. Saddam sampai ngidolakno meneh sampai gedeng meneh. Bocah cilik ora apa-apa ngidolakno. Sebelum ngerti Saddam jahat mantel. Jebule timbang musuh Amerika seneng menang bandingane wong kafir. Terus gedhe menang. Ya pokoke nganti saiki. Zaman era modern sing jenengan paham Saddam perang mbek sing go ilinge. Kuwait. Mbek Kurdi Iran, bari Iran. Kuwait, bariku musuh pasukan multi nasional terus musuh wong Kurdi. Lagi edisi Saddam tok wis panjang itu Syria. Iku Quran ngenase wa yatasaffafun nasu min khawlihi. Ketika Mekah aman, sekelilingnya enggak mesti aman. Mane sampean kudu percaya dia Mekah itu haraman apa? Amin. Kudu iman. Nyatane liyane Mekah ya relatif enggak aman. Mekah relatif. Soal makna ayat ini begini apa enggak, pokoknya dohire maknane ngono. Setidaknya kita saksikan mulai zaman Nabi sampai sekarang seperti itu. Apa haraman aminah untuk Mekah Madinah wa yatakhattafun nasu min haulihim. Dan orang di luar Mekah itu sering ada masalah. Kotlan apane terjadi pembunuhannya, wasabyan dan terjadi apa? Penculikan di nomor hari ini. Boyong nomor gimana? Telepon. Tawanan ya. Iku sandra bahasa modern nang toko iku nopo sandra barang. Oh. Budak. Wae sabjane diboyong tanpa pamit itu. Dikaro.
Jadi bahasa Indonesia. Bagaimana nih Jawa? Kotlan apa nih patenane pembunuh sabjan lan pencuriane lho. Wis ngono ya kena di Bang Raiso maknane. Nek jare Mbah Mun ngeten cerita kula Mbah Mun guru kula nang. Ki Jawa tukang bodoni. Lah piye ora ono maknane, terpaksa bodoni, sementing ora maknane. Kula jawab. Contohnya nopo? Omah dhuwure unta, zaman Sayyidah Aisyah nak haji, tiang Arab kuno nak haji kan unta dikei omah-omah. Kados khimah. Terus ditumpaki wong wedok ben ora kena udan, ora kena sinar. Matahari bahasa Arabe haudat napa? Iku ning Indonesia ora ono, tapi ning Indonesia ora mana nih? Haudat sekedhuk. Lho ora ono barange kok ono. Mana? Nek jare Bapak Jawa iku tukang bodoni. Wati ini demi wet elo. Lho ning Jawa ora ono tin yo ono maknane. Wati ini demi wet elo. Akhirnya murid Rafa demi wet alu. Mergo lo yo ora ro. Tin ora ono. Pikirane murid paling alu. Nah, akhirnya gimana nih? Sekarang gurunya ngamuk, lo itu. Lah nggih wet elo kena jam lalu Pak. Kok kiai ku mau kalah. Mulane makna pegon dan resiko. Ono kiai maknani iku mergo kiai amatir di santri. Iku maknani wal jaroti lan lawang. Lawang pintu. Gurune nyelekno, cung walang, walang blalang. Lah nggih, walang sing teng lawang. Jadi kena kiai-kiai kuno iku repot. Pokoknya Pondok Lirboyo itu Pondok Ploso be sarang benten. Nah, keyakinane Pondok Ploso Lirboyo, guru itu namanane murid kudu anu. Nah, ora sombong. Sekolah di mana nih ngerti kan? Berapa ya tindakan harus bolak-balik lagi di mana nih? Dari yang bangun itu namanane ngarep kok guru di mana nih nek disabet bebas ibadah. Perkara ada ngarep di mana nih kok guru di mana nih? Dianggap gak pinter. Nah, Lirboyo dianggap sombong. Kalau nanti pasangan teng Lirboyo itu Kamil putrane Bapak. Lah kula kan model sarang. Dadi nek ana kiai maca niku ora manani. Mergo kula ya wis pinter pas setengah lah paling wis rada lah. Jadi ra lirik santri Lirboyo perkara ini sombong. Kiai ini maca kok ramalan. Dan bangun dia nak ngaji teng Lirboyo. Jadi dawuh beliau anakku sak ulang tahun di tahun Lirboyo. Itu yang matur kula. Akhirnya hari kedua Gus ben ora kontroversi sesuk yo mana. Pak kesel lah, kesel mana? Alasannya Kiai Lirboyo kitab itu dari ilmu talim kan al ilmu soidun wal kitabatu qoidu. Ilmu itu ibarat kewan sing liar, lah nulis itu ibarat cancangane. Jadi nak rati cancang kewane mlayu. Tapi jare Mbah Mun Mbah Zubair kisaran, tapi nak nyancange kakean mati. Kok ketekan apa? Jadi dua kiai ini sama-sama membuat statement sing Pondok Lirboyo. Padahal saat ini gitu bisa, gitu rukun sanadnya sama. Tapi memang tradisinya beda. Ini sing dawuh bangun. Akhirnya ini gak resiko nih. Santriku sing goblok lah. Gara-gara mondok sarang ibu ora maknani. Mergo didiamu kok darani bodoh. Akhirnya ra iso lah. Ibu ora maknani. Lah jebule barang ning ora iso tenan. Itu resmi. Makanya kalau untuk masa jangka jauh, kowe nak Lirboyo. Perkara ini suatu saat nak kowe utang akeh, kasus akeh, tetep iso ngorek mergo duwe makna. Resikone santri sarang, nak ibu-ibu pinter jebule sampean lali. Dhisik ra dimanani saiki bingung. Lho kalau wis dadi kiai wis sering disuwani alumni. Gus, dhisik iku manane wah ya dhisik. Tapi lho, ta manani Gus, ben ketok pinter. Sebelum saiki. Jadi sama-sama duit plus minus. Resikonya makani terus ya tadi nanti cancang kakian itu ya. Tapi nak rabut cancang plus. Terus orang kodok saya ngusul, gue dibius. Ya kewan kan kemarin dicancang, nah saya ini kan. Kakian cuma mati bodoh. Jadi itu memang. Tapi kalau niku setuju ya dua metode itu karena kalau nyakseni dia mbak makna itu nak pakai guru itu ya luar biasa karena terus silsilahnya jelas. Makanya pulau ini gak ada tradisi. Pulau nganti saat ini gini terus gak ada tafsir Jalalain sih. Pulau maknani, maksudnya cuma pulau ini alhamdulillah ini ingat. Jadi pulau yang tenang.
tengutek kula. Kebetulan kula rapati di masalah ingatan terus. Jadi kula ra maknani lan niku tetep dadi rujukan. Sampai saat ini enggak bicara saya. Izin zaman ini maknane lho. Kula alhamdulillah cek eling. Yang kita kula ya ora maknane tapi tengutek kula aja. Ya baru kailingan itu udah punya masalah apa? Ingatan loh. Jadi ini penting kalau cerita. Sampai ngono ya ono sanate. Perkara napa namun napa mana? Karena itu tadi kita kemana nih buat ini namanya elu. Ya ora roh elu apa. Haudat. Ora ono barangnya kok ono lugote kan aneh. Kalau enggak ada barangnya artinya Indonesia tidak punya bahasa. Tapi tetap duwe. Unta ora ono ning Indonesia. Ya wong Indonesia ngerti iku jenenge apa unta. Wong dhisik ceritane wong Bedui, wong Indonesia kaji, diceluk man anta. Man anta kuwi jenengem sapa? Pas iku ning arep ana unta, ngono iku jenenge unta. Lho, gak kok man anta malah nyintlo ora ngono sing ning arep kuwi iku. Unta. Lah iya wong Jawa kaji bodho, ditakoki man anta ngarepe ana unta liwat. Oh, ngono iku jenenge. Padahal saiki anggere ana ngono iku jenenge. Indonesia piye karepe. Tapi orang Indonesia yang keramat-keramat mulai masyhur nih dari cerita guyonan iki iki. Anake wong Arab itu di atas anake wong Indonesia. Anake wong Indonesia gak terima, anake wong Arab tuwa. Bapake gak terima. Ngamuk be wong Jawa, caci itu ditabuk wong tuwa. Ngamuk bahasa Arab. Wong Jawane ngerti lah kamu. Iku diterangno padha ora paham ya paham. Lah anakku dia ada anakku dia ada maksudnya anakku jotos akhirnya lah anakku dia ada ya anak tak ada akhirnya orang ngapain pandu-pandu nggak tahu sulit dan mereka ada ya di jadi saling bertaraf ada ya dia orang bertaraf dia ada jadi tiap pondok itu punya guyonannya sendiri. Jadi mulai masyhur ada anak Betawi ngaji di pondok. Gurunya bermulija Zaidun datang saya. Roa itu Zaid dan saya melihat yang Betawi pondok pertama mendelok lawang. Delok lawang pelingan. Karena Kiai Jawa Timur itu kan paling tersinggung. Nah, orang bocah diulang amen pelingan. Sate ngamuk. Kamu orang mana Jakarta? Kamu tidak menghargai guru, tak terang nomen pelingan. Habis Pak Guru bohong. Tenangnya ya, dia bisa bertanya. Habis Pak Guru bohong. Kenapa saya bohong? Bilang saya datang. Makanya saya penasaran, Zaid itu siapa kok diomongin terus? Udah menjaa Zaid itu. Roa itu Zaid. Datang Zaid. Ingat tinggi Zaid. Akhirnya gurunya sadar, oh saya ini cara berpikir ternyata datang saya didelok Zaid ini siapa? Akhirnya gurunya minta maaf ya. Mana bisa akhir saya kamu tiga contoh saya itu roa itu, yo nak roa itu kadang contohnya dorok tuh sih, dorok tuh mendong, makanya mana pulau ini ngambil nih kum, mana sama ramanani tanpa metode sarang, ramanani ya tanpa metode. Nah kadang maknani kadang ora berarti menguasai dua pondok besar, berarti hebat nomor. Lanak turu berarti wali. Makome wis wali. Mergo ayate pangeran itu tuh. Wa min ayatihi mana hukum billahi. Ayate Allah termasuk manusa iso. Berarti kan turu dadi ayate. Semua jadi kiai mati gede kaya kula. Dadi urip buka repot. Durang turu gak regani kiai malah lara ati. Ben ora wis napa? Enggak tangi dhewe. Agar bubar tendang-tendang wong aja. Senengane kok repot. Ya oke milih maknane kok milih ora? Milih ora? Kok ucul. Maknani terus ketek-keken. Wis paru-paru wae kadang maknani kadang ora. Apa bil batili ana to wasab yan lan apane nawane lalu goyong idunahum ora kok penduduk Mekah. Orang-orang lain di seputar Mekah itu ditawan. Tapi nak Mekah Madinah larang alami orang ditawan. Ya iman guys, pokoknya yakin nak Mekah Madinah bener ngalami nopo.
semua iman sedunia sekacau lah pokoknya yakin ya Muhammad bukti nak benar. Umpama iya kaya zaman ceritane hajat hanya sekian menit. Apa fil batil ya Allah ta kelawan barang batil ayo salam tegese misale berwolo. Yuk nak iman sapa ngake. Masa ambek barang batil malah do percaya wa bi nikmatillah lan malah kelan nikmate Allah ya ora ngafiri sapa ngake. Bi syirakin sebab nglakoni sirike wong akeh. Mosok penduduk Mekah itu cek gobloke. Jika ini nikmat Allah aman rahmatun nuwun malah nyembah berhala di zaman riyin, zaman konteks riyin. Waman te sapa ela hatta teksirana wong suci kumujud agama kang luwih dolim. Liman dibanding wong iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah, gawe-gawe kadipan ing kedustaan. Enggak ada orang yang paling bohong kayak orang yang melakukan syirik bil. Di anak serokal gambaran tentang nyirikno sapa wong piye lan. Manane nyirikno apa nyembah berhala, nyembah Yesus. Ora kok tahlilan syirik maro kuburan apa? Sirik. Ini contohnya sirik itu apabil batil aisona nyembah berhala lho jenenge sirik. Nyembah Yesus jenenge sirik. Ya ora kok kabeh wong kok arane apa? Sirik aneh-aneh. Al-kadzdzaba utawa gorono sapa wong bil haqqi kelawan barang hak ayin nabi tekse misale gorono kanjeng Nabi. Awil kitab utawa gorono Quran. Ora ana wong dolim dibanding wong sing mendustakan kebenaran. Artinya orang yang mendustakan kebenaran cek banget te oleh dolim. Mosok ora percaya nabi, ora percaya Quran, banget dolim. Lama jaa semangsane teko sapa nabi ing man. Manane nabi memberi penjelasan. Kata sakniki, wong saiki gorono Nabi Muhammad dicek kafir to. Nggih jawab mawon. Padahal orang Nabi Muhammad lewat sapa? Lewat ulama, lewat kiai. Iya. Mare gegeman gorono kiai. Nah pas bener repot. Alisano torano iku fijana mailun neraka jahanam pemakfan tempat di kafirin ati sing kafir. Atek wani bodoni pangeran, apa ora ronggone? Mane nggone wong bodoni pangeran iku sampeyan ning neraka apa? Jahanam. Makwan tegese panggonane kafirin. Via tegese iku tetep ing dalam jahanam dari kau temu kono makwal kafirin. Ning neraka nyakno fasilitas kanggo tiang-tiang kafir. Wa teman sing azlamu to man sing iftara ala wa kadiban iku minhum iku setengah saking kafirin. Orang yang mendustakan Allah tentu termasuk orang yang nopo kafir. Wong titik ini. Tadi iki bakas tiang iman sing tenanan berjuang. Waladina te wong akeh jahadu kang tenanan sapa ladina bina ing dalam kita. Wong sing tenanan demi aku, tenanan mulange, tenanan ngajine, tenanan golek rezeki halal, tenanan oleh nglakoni perintah Allah fi hakina ing dalam hak kita. Iku lanah dian lalu dia mesti bakal nyari petunjuk ingsun rumeng alladzina jahadu subulana ing pira-pira dalan ingsun. Iku Allah jamin wong sing tenanan golek ya aku mesti tak tundukno dalanku. Ya, mulane sampean ngaji sing tenanan mesti entuk hidayah. Ndonga sing tenanan mesti kesempatan. Pokoknya apa-apa sing tenanan jahadu mujahadah. Mulane anggere ana wiridan disebut mujahadah. Tapi ora wiridan tok kan golek halal yo. Mujahadah. Misalnya ki ape kaji aja wiridan tok sinau sing mari sah sing mari batal nggih ibadah. Dadi mujahadah ora kudu wiridan tok. Misalnya ape kaji iki sinau tawaf piye, sa'i piye, tahallul awal piye, tahallul sani piye. Iku yang mujahadah. Paham ya? Terus ora kok wiridan tok. Semua aktivitas kebenaran yang serius iku jenenge napa? Mujahadah. Lanah dia lalu ngene bakal nunjukna ingsun ngakeh sibulan ing pira-pira dalan ingsun. Etori pesairi tegese dalan mlaku ilena maring wong sing tenanan tak tundura dalan wa inna wa lan satana ulama al-muslimin nek dene bareng wong sing nglakoni kaapian ayil mukminina tegese pira-pira mukmin maknane Allah bareng ya binas li kelawan ngekeki pertolongan wal auni lan tegese ngekeki bantuan bisa alam subhanallah wa bihamdihi wa zinata arsyihim subhanallah wa bihamdihi adada mulkihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim subhanallah wa bihamdihi adada mulkihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim subhanallah wa bihamdihi adada mulkihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihim subhanallah wa bihamdihi